Deutschland Manuel Neuer Antonio Rüdiger Marcel Halstenberg Matthias Ginter Mats Hummels Joshua Kimmich Guy Havert Tony Kroos Kevin Fowland Serge Gnabry Timo Werner Wernd Lano Jonas Hoffmann Jamal Musiala Niklas Schule Lukas Klostermann Florian Neuhaus Leon Goretzka Leroy Sané Robyn Kroosens Ilkay Gündoğan Kevin Trapp Emre Can Robin Koch Thomas Müller Christian Günther Matipa Timo Werner Gnabry Timo Werner Hidworker Timo Werner Timo Werner